Wyt Ionawr yn oer a ddfarig yn wyn, a pha beth a wnaethos di ddŵr y llyn. Ydy, mae'n fis Ionawr, amser llwm iawn i fywyd gwyllt, ar amser mae'r flwyddyn, mae llawer o'r adar bach yn dod i mewn i'n gerddi ni. Pa fath o adar? Wel, dyna fydda'n edrych arno fo heddiw. Ac os da chi am ddenu adar i'r ardd, wel, mae angen mynd allan i brynu bwyd. O dyma chi enghreifftiau'r math o fwydydd dda i ni roi allan. Hade cymysg fan yma, gwahanol hade, mae hwnna am di ddenu adar fel y G-Bink a'r Llunos Werdd. Wedyn, peli braster, fatballs, mae hein llawn maeth a llawn egni, a hein am di ddenu adar o bob math. Cnau mwynci mewn bwydwr adar, mae hwn am di ddenu yn enwedig bethau fel Titw Thomas Las a'r Titw Mawr. Wedyn, peleni braster eto, allwch chi daflu hein i wylod y grych. Mae heina am di ddenu bob math o adar gan gynnwys bethau fel adar y to. A wedyn, mwydod. Wan, mae rhai adar fel Robin Goch, mae'n well gen nhw gael pethau fel y mwydod yma. Amrywiaeth o fwyd, amrywiaeth o adar. Dwi wedi enwi tua hanner dwsin o adar fan'na rwan, ond tybed faint ohonyn nhw da chi'n i adnabod. Wel, dwi'n gobeithio bod chi'n nabod y tri yma. Y Titw Thomas Las, y Robin Goch, a'r Aderyn Du. Tri o'r adar mwyaf cyfarwydd a mwyaf cyffredin yn y gerddi ni. A G-Bink ydy hwn. Eto, Aderyn digon cyfarwydd. Enw Cymraeg arall arno fo ydy'r asgell arian o achos y linell wen yn yr aden. A dyma un o'n adar dela ni, y Nico. Enw arall ar hwn ydy teiliwr Llundain. Enw di hwnna o Sir Gaerfyrddin. Ac cymariaeth, dyma chi Nico a G-Bink efo'i gilydd. A fel allwch chi weld, mae'r Nico llawer mwy lliwgar. Tybed allwch chi ddyfalu pa deryn di'r un mwyaf niferus yn gerddi ni? Wel, mae arolwg yr RSPB, y Big Garden Birdwatch wedi dangos yn y deg ucha, mae rhif un ydy aderyn y to. Mae niferoedd yr aderyn yma wedi gostwng yn ddifrifol yng nghefn gwlad Cymru, ond diolch i'r bwyd da chi'n ei roi allan, mae dal i fod yn niferus yn gerddi ni. A dyma chi aderyn anisgwyl iawn yn yr ardd, Llunos Bengoch, yn Saesneg Redpoll. Mae rhywun yn disgwyl gweld rhain mewn coedwigoedd bedw a gwern. Ond, os ywch chi hade allan yn yr ardd, pwy a wir? Ella ddeith na un i'ch gardd chi hefyd. Yr un mor bwysig a rhoi bwyd allan i'r bywyd gwyllt ydy dŵr. I'r anifeiliaid ar adar gael golchi ac wrth gwrs i yfed y dŵr. A torrwch yr rhew yn gyson fel bod yn gallu mynd at y dŵr yn y lle cyntaf. A cofiwch, os oes gennych chi aderyn anarferol yn yr ardd, neu os gennych chi unrhyw gwestiwn am fyd natur o gwbl, cysylltwch efo ni yma ar heno. Ond beth os oes dim gardd gennych chi? Wel, peidiwch â poeni. Cerwch allan i'r gamlas leol, cerwch allan i'r parc leol, cerwch allan i'r goedwig leol wedi'r cyfan. Adar y goedwig oedd adar yr ardd yn wreiddiol. A rwan bod ni'n fis Ionawr, dwi isio chi wneud addewid blwyddyn newydd yn arbennig i fi. Dwi isio chi godi ffwrdd o'r soffa na, cerwch allan, cerwch a'ch plant gyda chi i fwynhau cefn gwlad a bywyd gwyllt godidog Cymru. Cofiwch rwan, blwyddyn newydd dda i chi.